Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai guys, kali ini saya berada di Waterboom Amrirales. Oke, ini hari pertama opening ya. Yuk kita lihat pengunjung-pengunjung di dalamnya. Oke, ikutin saya terus ya guys. Oke guys, ini kita udah beli tiketnya ya. Tuh 10.000 guys, kita berdua ya. Kita beli nggak gratis guys.
Devi dan ini YouTuber kita Rena Jumiarti. Jangan lupa kalian subscribe channelnya Rena Jumiarti, like, komen dan share. Kita lagi ada di